Nunatta imartaani alapernaarsuutit Issittumi Sakkutooqarfiup sakkutuut imarsiortut alapernaarsuutaat Lauge Koch aamma Ejnar Mikkelsen motoriminnik ajutooqqanertik pissutigalugu Nuummi umiarsualivimmiiginnartariaqarput. Ja, men lige nu synes jeg ikke, at det er det store problem. Jeg synes, vi Maanna isumaqanngilanga ajornartorsiuterujussuusoq. Marlunngorneruvoq februaarip 20-at, nutaarsiassiinissatsinnut piareerpugut, Qanorooq isiginnaarluarisi. Uku tassaapput Kalaallit Nunaata aamma Danmarkip akornanni oqaluttuarisaanermi pisimasut pillugit ilisimatuussutsikkut misissuisussat aqutsisussaat Daniel Thorleifsen aamma Tina Jensen. Ilisimatuussutsikkullu misissuinerit aallartinnissaat qilanaarineqartoq aqutsisoqataasussap KNR-imut oqaatigaa. Tikilluaritsi. Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisui siorna juunimi Kalaallit Nunaata aamma Danmarkip akornanni oqaluttuarisaanermi pisimasut pillugit qulaajaannissamut tunngavissiaq isumaqatigiissutigaat. Taanna nuannaarutissaavoq, alloriaqqissinnaanngorpugut. Naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, ilinniartitaanermullu ilisimatusarnermullu ministeri Christina Egelund, 1945 kingorna Kalaallit Nunaata aamma Danmarkip akornanni oqaluttuarisaanermi pisimasut pillugit ilisimatuussutsikkut misissuisussat aqutsisussaat toqqarpaat. Peqatigiilluta maanna misissuinissamut aqutsisussanik toqqaasimagatta assut nuannaarutigaara. Daniel Thorleifsen Tina Jensenilu toqqarneqarnerisigut Kalaallit Nunaanni tunngaveqarluartumik suleqatigiinnik nukittuunik pilersitsisoqarpoq. Taakkulu annertuumik ilisimatuussutsikkut suliniutinik aqutsinermik kiisalu ilisimatusarnermik siammarterinermik misilittagaqarlutik. Qulaajaanermi sulineq pingaarutilik maanna aallartivissinnaanngormat qilanaarutigaara. Qulaajaanissallu aallartitsilernissaa aqutsisoqataasunngortup aamma qilanaarutigaa. Una suliassaq utaqqisimavarput ukiorpaaluit, taamaammat massakkut aallartisarneqarnissaa aamma assut qilanaaraarput. Daniel Thorleifsen oqaluttuarisaanermik ilisimatusartuuvoq 2005-imiillu Nunatta Katersugaasiviani Allagaateqarfianilu pisortatut atorfeqarluni. Tina Jensen oqaluttuarisaanermik ilisimatusartuuvoq 2021-imiillu Ilisimatusarfimmi Issittumi Atugarissaarnermik Ilisimatusarfimmi aqutsisutut atorfeqarluni. Ilanngullugu Tina Jensen aamma Spiral pillugu suliamut qulaajaanermut aqutsisuuvoq. Oqaluttuarisaanermullu ilisimatusarnermilu ilisimasaqarluartuuneri aamma pingaartinneqarpoq. Aqutsisussanik toqqaanermi oqaluttuarisaanermi qulaajaanissap aallartinnissaanut qilanaarpugut. Aqutsisussat oqaatsitsinnik, oqaluttuarisaanitsinnik ilisimatusarnermillu ilisimasaqarluartuupput, aammalu piffissaq qulaajaaffigineqartussaq inuiaqatigiinni peqataaffigisimallugu. Kalaallit Nunaata aamma Danmarkip akornanni oqaluttuarisaanermi pisimasut pillugit ilisimatuussutsikkut misissuisussat aqutsisussaasa maanna qulequtaasinnaasut eqqartussavaat. Kikkullu suleqatigissanerlugit juunip ingerlanerani tamanut nalunaarutigissallugu Daniel Thorleifsenip oqaatigaa. Tassa massakkut suleqatigalu Tina Jensen qulequtaasinnaasut eqqartorniarpagut, taavalu taamaalereerutta kikkut suleqatigissallutigu aamma aalajangerniarserilissallutigu. Taavalu suliaq taanna juunip ingerlanerani tamanut nalunaarutigissavarput, kikkut qanorlu suliassarput ingerlaqqissanersoq. Suliakkiissummilu qulequttat eqqaaneqartut pingaarutillit makkuupput: Sumi inunngorsimaneq tunngavigalugu akissaasersuineq najugaqarfiit nunaqarfiillu matoorneqarnerata kingunerisimasai, meeqqat qallunaat nunaannut nassiunneqartarsimasut, allatigut qallunaarparujussuit nunatsinnut suliartortarsimasut, tamakkualu kingunerisimasaasa oqaluttuarisaanermi pisimasut pillugit ilisimatuussutsikkut misissuisussat qaqilerneqarnissaat pingaaruteqartut Daniel Thorleifsenip ilanngullugu oqaatigaa. Nunatta imartaani alapernaarsuutit Issittumi Sakkutooqarfiup sakkutuut imarsiortut alapernaarsuutaat Lauge Koch aamma Ejnar Mikkelsen motoriminnik ajutooqqanertik pissutigalugu Nuummi umiarsualivimmiiginnartariaqarput. Issittumi sakkutooqarfik umiarsuarnik alapernaarsuutinik ima ittunik pingasunik peqarpoq. Aajuku marluk motooriminnik ajutooqqallutik umiarsualivimmi talinngaannartut. Det er sådan, Motoori nungullarsimavoq. Taamatut ajoquserneq siornatigut takusimanngilarput. Motoorimmi taliusaa kaanngarpoq. Motoorimik ajutoorneq ilungersunartuuvoq. Qanoq ililluni motoori ajortissimanersoq paasiniarlugu ilungersuutigaarput. Savalimmiuni sakkutuut umiarsuaat Hvidbjørnen maanna umiarsuut alapernaarsuutit ajutooqqaneranni taartaajartorluni tikissimalereerpoq. Det gør jeg, fordi at vi har Taamaaliorpugut pissutigalugu Savalimmiuni suliassat Kalaallit Nunaannisuulli inngimmata, soorlu sikunik aserorterinerit, ujaasinerit, annaassiniarnerit, pinngortitamilu suliassat. Umiarsuit alapernaarsuutit ukiuunerani suliassakinnerusaraluarlutik alapernaarsuutit marluk umiarsualivimmiiginnarnerat sinerissami najuussinnaanerannut periarfissat annikillisippai. Og om sommeren har vi mange krydstogtskibe, vi har mange fiskere ude, vi har mange fangere ude. Aasaanerani takornariartaassuarnik umiarsuarpassuaqartarpoq. Aalisartorpassuit piniartorpassuillu angalasarput. Maanna ajornartorsiornitsinni nunatsinni umiarsuaateqarpallaanngikkaluarluta isumaqarpunga piffissami matumani ajutooqqanerput piffissaalluartoq. Umiarsuit alapernaarsuutit ima ittut Issittup imartaani Nunatta Savalimmiullu eqqaanni naalagaaffeqatigiinnerup kisimi oqartussaaneranik takutitsinissaq alapernaarsuinissarlu siunertarai. Savalimmiullu alapernaarsuutaata Hvidbjørnip nunatsinniinnerani Savalimmiuni suli nakkutilliisoqarpoq. Og så hvis der sker noget på Færøerne, kan Savalimmiuni arlaatigut pisoqassagaluarpat soorunami pisussaavugut. Alapernaarsuummik timmisartuuteqarpugut, kiisalu Danmarkimi umiarsuaateqarpugut, pisariaqartitsisoqassappat sillimasussanik. Umiarsuit alapernaarsuutit marluk ajutooqqagaluartut Issittumi sakkutooqarfimmi pisortaq ernumaqqusinngilaq. Ja, men lige nu synes jeg ikke, at det er det store problem. Jeg synes, vi Maanna isumaqanngilanga ajornartorsiuterujussuusoq, isumaqarpungami isumagilluarlutigu. Suliassatta naammassiniarnerani innuttaasut toqqissisimassapput, suliassaq naammassissaqqaarparput. Sakkutuut alapernaarsuutaasa motoriisa kingoraartissaat qaqugu tikissanersut Issittumi sakkutooqarfiup nalugallarpaat. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu periusissiaq Naalakkersuisuniit Ilulissani kulturikkut illorsuarmi Sermermiuni innuttaasunut maanna saqqummiunneqaleruttorpoq. Qamani Sermermiuni unnummut nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut saqqummiissapput. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu Naalakkersuisut periusissiartik qamani 2023-miit 2028 tikillugu atuuttussaq tunngavigineqassalluni. Meeqqanut inuusuttunut ilinniartitaanermut, kultureqarnermut timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq Biilmann Egede periusissiami qitiutinneqartussat pillugit ima nassuiaavoq. Tassani najukkani inoqarfinni innuttaasut peqataatinneqarlutik aammalu imminortarneq pinaveersinniarlugu suleqatigiissitaat innuttaasut peqataanerat taavalu aamma sumiiffinni saaffissaqartitsilernissat taamaalilluni innuttaasunut peqateqarnerulluni imminut toquttarnerup akiorniarneqarnissaa inassutigineqarpoq. Imminut toquttoqartarnera pinaveersaartinniarlugu periusissiap suliarineqarnerani inuusuttut isumaat tusarniarneqarlutillu peqataatinneqarput. Inuusuttut peqataatinneqarneranni iliuusissanik sakkussanillu amigaateqartut paasinarsimmat saaffissanik pilersitsinniarlutik Naalakkersuisup oqaatigaa. Innuttaasut peqataatinnerisigut aammalu sumiiffiit tikillugit innuttaasut najugaqarfiini imminornissamut eqqarsartunut saaffissanik pilersitsinikkut pinaveersitsiniarneq suliaarniarneqarpoq. Periusissiaq pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede tusagassiuutinut nalunaarummi ima issuarneqarpoq. Periusissiami inuusuttut misilittagaat pisariaqartitaallu qitiutinneqarsimapput. Inuusuttut innersuussutaat tusarnaaqqissaarsimavagut. Inuusuttut sapiissuseqarlutik ajornarnerpaat qajannarnerpaallu pillugit oqaluttuarsimapput. Paquminartut paquminarunnaarsillugit inuusuttut oqariartuutaat periusissiamik annertuumik pisariaqartumillu pilersitseqataammata qujaffigerusuppakka. Periusissiami saaffiginninnissamut periarfissat innuttaasunik akuutitsineq, atuarfinni ilinniarfinnilu toqqissisimaneq, ilorrisimaarnerlu aammalu paquminartuiaaneq suliniutini pingaarnertut inissisimasut Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaarumminni ilanngullugu allappaat. Angut 41-nik ukiulik siorna Nuummi mianersuaalliorluni nivattaassuarnik apuilluni toqutsisimasutut Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit eqqartuunneqarpoq. Suliarlu ippassaq ataasinngornermi naammassineqarpoq. Suliaq pineqartoq februaarip qulingani 2023-mi pivoq. Angutimmi arnaq 63-inik ukiulik nivattaassuarnik taamani aporpaa. Angut pinerluuteqaqqissaguni ulluni 30-ni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. 30.000 koruuninik akiligassinneqarluni ukiunilu qulini biilinik ingerlatseqqusaajunnaarluni. Angut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi siorna oktoberimi eqqartuunneqarpoq. Taassumalu eqqartuunneqarnini Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngorteqqippaa. Royal Arctic Line A/S-imi siulersuisuisa umiarsuaatileqatigiiffimmi Niels Clemmensen pisortaaninngortussatut toqqarpaat. Niels Clemmensen atorfimmi marsip aallaqqaataani 2024-mi pisortatigoortumik sulilissaaq. Niels Clemmensen Royal Arctic Line A/S-imi atorfinitsinneqaqqaarpoq ullormi ingerlatseqatigiiffiup pilersinneqarfiani januaarip aallaqqaataani 1993-imi. Ukiorpassuarnilu assartuussinerup iluani sivisuumik suliaqarsimalluni. Niels Clemmensenip Verner Hammeken pisortaanertut taarserpaa. Verner Hammeken 2015-imiit 2023-mi ingerlatseqatigiiffiup suleqatigiunnaarnissaata tungaanut pisortaaneruvoq. Suleqatigiunnaarneranullu atatillugu pisortaanermik nutaamik toqqaasoqarnissaata tungaanut Niels Clemmensen maannamut pisortaanerugallarluni. Iliveqarfik nutaaq Sisimiut illoqarfiata. Uteqqipparput, tassa Sisimiuni nutaamik iliveqarfeqalerpoq, taannalu sapaatiummat atoqqaartinneqarluni. Maannamut iliveqarfiusartoq suli atorunnavinngikkaluartoq iliveqarfik nutaaq atulersinneqarpoq. Iliveqarfik nutaaq Sisimiut illoqarfiata avannaatungaaniippoq, mittarfiup tungaanut aqqusineq ingerlavigalugu tikinneqarsinnaalluni, ippassaanilu sapaatiummat tassunga ilisisoqannginnerani atoqqaartinneqarpoq. Ulloq immikkuullarippoq, aatsaat aamma uagut palaseqatitaaranikuusaarlugu Louis Sigurdsen. Marluulluta misigivarput taamatut iliveqarfissamik atoqqaartitsineq. Iliveqarfik nutaaq siullermeerluni ilisiffigineqartinnagu atuutilernera malunnartinniarlugu tussiaqatigiittoqaqqaarpoq, atulerneralu nalunaarutigineqarluni. Tageqartillugu taasarpaat taamatut tageqarteqqaarlugu. Taava aatsaat kinguninngua nalunaarutigineqarluni kingornatigut iliveqarfik taajanngeq atorneqartussanngortoq. Maannamut iliveqarfiusoq inissaarulluinnalerpoq, sulilu inissaqarsinnaagaluarluni nunataa iliveqarfigissallugu naleqqukkunnaarsimavoq. Iliveqarfitta nutaanngitsoq marraavallaarnera sisusarneralu pissutigalugu. Allatut ajornartumik akueriinnartariaqarsimavarput aamma qujanaqaaq atoqqaartinnera. Maanga iliveqarfimmut suli ilisisoqartarallassasoq palasip oqaatigaa, taakkuussappulli inissaminnik inniminneereersimasut, inniminniisarnerli atorunnaareersimavoq. 2015 ukiortaaq aallarnerfigalugu inniminniisarneq uninnikuuvoq. Toqusoqaraangat soorunami allattukka malillugit, inniminniisut malillugit, ilisinerit tappikunga ingerlattassavagut. Sisimiut oqaluffianiit iliveqarfittaamut ungasissusia aqqusinikkoorlugu 3,5 kilometerit sinnerlugit isorartussuseqarmat bussit biilillu atorlugit atoqqaartitsiartortoqarpoq. Iliveqarfiup tungaanut bussinik assartuineq isumagisussaagaatut aalajangerneqarnikuusimavoq. Taamaattumik kommuniminngaanniit bussinik innuttaasut assartorneqartassapput. Neriuppunga taanna ataavartumik ingerlaannassasoq. Aamma ila artorsartunullu aammalu biileqanngitsunut iluaqutaassammat. Maanga ilisiartortoqaraangat biili illerfimmik useqartartoq malillugu pisuinnartoqartaraluarpoq. Iliveqarfittaamili ilisisoqassatillugu pisuinnartoqartassagunanngilaq. Aqqusineq mittarfiup tungaanut utimullu angallaffiusartoq ataasiinnaammat iliveqarfiliaassisoqarneranilu periusissaq ataatsimiititaliami eqqartorneqassasoq siulittaasoq oqarpoq. Aqqusinermi atuisinnaanerput mattunneqassanngippat piffissami tassani nalinginnaasumik sukkassuseqarluni eqqarsaatigivarput. Taamaattumik allaffeqarfeqatigalugu politikkikkullu taanna eqqartoqqinneqassaaq, kisianni qularutiginngilara tamatsinnut ajunnginnermik aaqqiissummik ujartuissasugut, pissutigalugu aqqusineq taanna ataasiinnaavoq, allamik aqqutissaqanngilagut. Ilagiit sinniisaanni siulittaasup ilimagaa iliveqarfiup inissisimaffia sungiunneqarumaartoq. Tusartakkat malillugit ilaasa iluarivallaannginnamikku ungasigalugu. Kisianni isumaliorpunga qanigilerumaarpaa illoqarfik taama ineriartortigisoq. Kinaluunniit Kalaallit Nunaanni najugaqartoq attuumassuteqartorluunniit Kalaallit Nunaanni iliveqarfinni ilineqarsinnaavoq. Taamaalilluta TV-kkut nutaarsiassat tamaanga naavagut, aqagu Qanorooqaqqissaaq, unnussiorluarisi.